Hello guys, welcome to my YouTube channel, Baslin Jimomini channel-o na·simang sakantikon angni gisik ka·tongchi rimchaksoa. Dimana da·alde vlog video ong·jawa, mainam da·alde angko namgija comment ka·edani giminsa anga ia video ong·gen. Dimana ia video-ko niangaibo. Gri chrokna be sok ga·ake na dakaro. Anga Sir Antu Richil Singer-ni re·bana welcome ra·sina na dakba video-ko anga chroke mesokjama ia video-ko. Inangni angna digi comment ka·a daka dimana sok aro bol bitima. Ha adaji, ha baiji, baijan, sok aro bol bitima. Digi dokpakate ga·akna, sok bostuba mo, be·en samo, be·en sa sok bostuba, mai digi ha ga·ake ne sok ara. Dakple digi chrokoba, ayoma disco dancer, ding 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 ni chrokoba sokde ga·akjawa, be·en hana iaba, mai digi ga·agen. Dakpli singer-rang, dakpli chrok chroke git ring·a me·chik bongbo, me·sa bongbo, dakpli. Da·anon angade ma·ani atchianikon knakuja sok ga·aka bostukode. Na·a mande ara jara dakgipa mande sakonde, indaken a comment ka·a, agri choknabe sok ga·agen na daka. Haitjale na·aba baijan mai dake dake comment ka·bo. Okse dimakko chanchi comment ka·bo. Ia video-ko tariana angko da·batai ulta sida comment ka·nabe na·a, sarji mo. Mai dake dakpli me·chik manderang ha, me·chik manderang sok dong ha·gilsa me·chikranga digi dake chroko sok ga·agen ma. Dakpli sokna minge me·chikranga branded malrangkosa ganinga. Na tol·srangnabe na·a sarba mo. Da·o salha nang·ni comment-ko angara knataka. Ai mai dakgipa mande samo, angara da·alha knai Bhogoban mo. Ayo, tole da·alen dipalde. Ia sokni gimin ekkene ba·rako katumabe ba·rako gannakon kana dakna jokmo. Digin dagi sok ga·akna nanga ong·ode. Suppose na·simangna example mo. Anga na·simangna tisa example mesokongna na·simang video-ko niangpabo mo. Ia narigolko anga rim·jok. Ia narigol mo, ia narigolko rim·jok anga. Ia narigol mo. Because he is narigol mo, narigol. Dimana ia narigolko rim·jok. Bol bitirangsa digi ga·aka mo, bol bitirangsa indigi ga·aka, mandeni be·en ara mai digi a·sokara ga·akno, jara dakgipa mande sakon na·a, uena mo, jara dakgipa mande sakon, ayo, toleba, didigi katna man·jana jok, didigi dakpli me·chikrang army poji man·giparang, dakpli running-o katenga, dakpli running katani gimin army poji man·enga me·chik manderanga. Bisongni sok arangda mai dake ga·akjanga, tol·srangname mo. Me·chik manderang dakpli branded bra dakabarangko ganenga mo. Dakpli brani kosako half chemis, half chemisni kosako chola, cholani kosako churni dakako ra·pilenga. Airo jara dakgipa me·san ara mo, me·chik mande ara mai dake a·sok ga·agen mo, da·alan achu kuna mo. Aro do ge·sakba comment-ko hai na·simang niangna. Ia comment-ko nipabo, ia comment-ko. Na·a an·tangon indakgipa sakonde. Inda dakaro anga. Aro ia video anga Wangala Festival-ni salode gipin jat me·asarangko me·chik manderang mitchak ka·saemina allowed dongja pandal ning·acha ra·angani ingipako anga agana moje, ina anga angkona dakana an·tangon indakgipa sakonde netenga. Angara da·ona tek tek me·asarangba rokuja. Roba family baksa ronga. Ma·a aro adi nogipa dakgimasa ronga angade, indakoba anga an·tangde me·asamun angni ma·ani atchuanikon roi nikujanga, dimina na·a agana man·kujanaba angkona angga dake sakoba ina batche berangde copy xerox ong·e niknaba donga, ian Baslin inaba donga. Indeba angade, anga an·tangde ong·kujamo. Anga an·tangde me·asarangko da·no tek ra·e roba rokuja, aro digimina ji festival-chiba angade, do anga social media napani giminsa angade festival-rangba re·enga, aro social media napja ong·ode angade, nok samba ong·oba, Wangala festival ong·oba, re·angja, jimanba singer ga·sua ibakana, jimanba competition jigitaba ong·oba, indiba re·ja angade, do social media angade napani giminsa angade YT jakkalani giminsa, vlog tarina nangani giminsa ronga, indiba angkode agana man·ja, angkode indigimina angkode ini giminda agana man·jano, noko dongkamani gimin angkode, Sabarangde chingni amani ripengrang, aro degimina angni ripengrang, bachabe re·angjokode, angkode ulta sing·a, basako re·bajok na·ade bacha donga ine ulta sing·a, maini gimin angko nikjani gimin indake sing·a, ine gimin dingtang mancha mitela, bisongkoba sing·ani gimin mo. Gipincha donga gita angko nikangakon, bisong degimina noko dongani gimin din angko an·tangko dike sing·pilenga mandera, chingni ha·gipa manderang, chingni baba amani mande ha·giparang, indiba angade social media napani giminha somoi somoi re·enga mo, degimina intenare mandeko dike aganabe mo, baijan do·da angni video-rangko nikangjokma mo. Ia sokbato mandeni be·enaha mai dake ia sokara ga·akno mo. Na·simangna anga suppose example-ko mesokatjok, because ingipako mesokatjok na·simangko mo. Hai anga on·tisa kate nina sok ga·akama ga·akja mo. Hai video-ko joljol niangpabo. Da·ode ga·akjokma angni sokara. Degimina chrokanaba ga·akja, mamungnaba ga·akja, be·enha mo ia mai dake ga·akno mo. Intenare dike comment ka·nabe mo. Dike video taridan do·ba tai ulta sida angko comment ka·nabe. Degimina jemang ingipakosan ingijakode ong·ja. Degimina nisogipa sakantiko nani gisik ka·tongchi mitela. Degimina da·alde Baslina lipstick bogol nongani inchanting donga. Chinga gipin biapchi anga. Degimina ia bye bye anga video tariatenga. Degimina bye bye. Da·alni video-de nisogipa sakantikon mitela, bye bye mo.